Mela hambai sini social media naitong nairokno srang satino tei sini oro phai manjajak sini central ni TWF ni GS sini bom ganangjak bonobo hambai tei oro phai manjajak sini je local je leader tongnai TWF ni tei YTF ni tongo borongno joton hambai tini asuk samung ni jora phano tini borok kisa komung phano tokhono chini program mosangsakre khlaileka जों वानसगो chini borok no bo जों priority rogo chini bubagrani bisingtei ebong chini bubagra bo wansogो je borok no जों tisana nangnai tini chini Rutanpur block o जों borok je tongnai borok kisa week phano जों chaitoknai borok no bahaike जों success khlainai chini je greater Tripura ni chobano जों bahaike success khlailainai borok no tei no जों wansogoi tongo ebong जों फाइनाय BC इलेक्शन आवबो जों गोबांमा borokno जों तामने leadership हिसाबै मानियै एबं विभिन्न BC आवबो जों बसारनानै वानसुगै दंगो एबं चिनि borok आं आशा खालायो नेक्स्ट टाइमाव चिनि borok फान कतर खालायै चिनि Rutanpur block नि होइते borokबो आगुबै फाइनाय एबं ग्रेटर त्रिपुरानि जे चोबा दंना अ चोबागो borokबो काइसा सैनिक हिसाबै काइसा वारियर हिसाबै borok बसानाय oro tongo chini Trishna tei Kasaria borokbo phaisok paijak borokno mela hambai tini borokbo Maharaj na hamjagoi chini Greater Tripura na hamjagoi o je choba ongkhormani जों tini je seminar khlai tongmani oro sukpaimani bagai borokno hambai ebong chini je choba tongna o choba no जों success khlailainai chini bubagrani netritwe bai ebong जों Greater Tripura maya sak chini mission success ongyako जों je somoy Greater Tripura manai abono chini mission abono tei no जों tabo joto chini takhuk Tripura sarok joto thansa onglaija o thansani bisingtei no जों Greater Tripura swnamnai hani जों kosamchao जों smai tanglaija joto no hambai hambai tini oro जों bubagra dagimani bisingtei जोंना bubagra saka 16 August ba 17 August ni bisingo burirokni TWF rokni seminar khlaiयै pairedi a seminar ni joto list chini TWF jong khorok जों manjaka abo list जों bubagra no maranai tamniki tini oro जों program khlaika Rutanpur block tai kaisa block Rajnagar block duita block जों teiयै जों tini one day seminar khlaika ke tai bwskango 27 August district rokni one day seminar tongphiro a seminar robo jotono phai manjak phainai hini khakao ke tai chini bubagra sao chini rajya sormilan ongnai September maso Agartalao a jagao chini protek block ni 20 jon khai thanai ke tai district ni 20 jon khai thanai chini bubagra kokchap mani no जों tini khlai tongo aboni bagai जों bwskango taibo bahaike chini Tripura ma thana krak kheti sanai chini bwskangni naharmungkha Greater Tripura o Greater Tripura nanani bagai जों bubagra no जों phandnani जों chaitogoi tongo tai phandnai buma bodolne hoite YTF ni hoite tai chini okrarok chini Tripura ma thana hoite जों jotono samung saktharei no जों khlainani जों chaitogoi tongo aboni bagai जों tini buma bodolok tai YTF rok manjaka tai chini sar MDC Debojit sar bo manjaka o program जों bwskango haino hai जों 27 tarikh o khlaipinai district one day seminar asungno hambai ani sinimungka central committee ni secretary TWF ni